次はホナイです。The next station is ホナイ。The next station is Honai. The doors on the left side will open. 次は東三条です。The next station is 東三条。
彦線吉子行きは0番線から13時10分の発車です。岩瀬山頂に到着です。